Ab yam tsis xav hais li lawv cov phooj ywg lawv tam sim no na, nej saib qhov no seb. Txawm siv hais zoj li no tuaj lawm thiab tiag ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej saib qhov no seb mas. No yog yawg Donald Trump sau ntawm lawv qhov no na, muab txhais rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa paub na. Tam sim no Donald Trump hais li no lawm thiab lauj. Donald Trump tau sau qhov no lawm lauj, sau hais tias pes pais tsis tau li, nyuaj heev, yuav yeej ib qho tsov rog, yuav yeej tau luag yog tias yus tsis tua rov qab rau lub teb chaws uas tua yus na. Hnub no yog hnub vas thib 22 lub 8 hli xyoo 2025 na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Daim post uas Donald Trump nyuam qhuav post ko no ces post nag hmo na. Ces kuv muab coj los txhais rau nej mloog li no. Donald Trump tau hais meej meej hais tias yog tsis tua rov qab ces yeej tsis yeej li lauj, yog zoo li no no na. Mas txhais tau tias Donald Trump kom yawg Zelensky tua ntawd zaum no na, tsis tham kev uas thaj yeeb li na zaum no na, yog nkees lawm zaum no na. Tej zaum txawm muaj kev tham kev thaj yeeb thiab los yog tias Lav Xias tsis mloog lus mus no ces yawg hais kom tua xwb na, yawg hais ntawm no na, yawg tias zoo li no na. It's like a great team in sports that has a fantastic defense. Zoo li ib team leej kis las uas keej kawg tab sis mas thaiv xwb na, tsis pub tua mus, tsis pub tua mus li. There is no chance of winning. Tsis muaj o kas yuav yeej li lauj. Yog hais tias zoo li ib pab team leej kis las uas keej kawg tab sis mas tsis pub tua mus li na, ces tsis muaj o kas yuav yeej li na, yawg hais os. Lav Xias thiab Ukraine ces zoo li ntawd tag. It is like that with Ukraine and Russia. Saib os, tam sim no ces hais li no tuaj thiab kom Zelensky pais tua xwb no na, zaum no na nej ntsia os. Crooked and grossly incompetent Joe Biden would not let Ukraine fight back, only defend. How did that work out? Ne, hais li no thiab lawm, cem Joe Biden ruam, tsis muaj peev xwm, cia Ukraine thaiv nkaus xwb twb tsis tua rov qab li, yuav cas ua hauj lwm no mas, yuav cas tau hauj lwm no mas na, hais li no lawm. Regardless, this is a war that would have never happened if I were president. Zero chance. Cem yawg Joe Biden lawm no na. Cem Joe Biden hais tias ruam, Joe Biden ruam, thaiv nkaus xwb twb tsis tua rov qab yuav cas yeej no mas. Yog kuv lam thaum ntawd kuv los ua nom ua pab thas pab thej president mas tej tsov rog no mas tsis sawv li na, 0% xwb na yuav muaj na. Cem tsam no los cem Joe Biden hnyav thiab tsam no xyov tias yog li cas li lauj tsam no. Interesting times ahead. Nyuaj xwb lauj zaum no. Zaum no mas ntshe mus tom ntej yuav nyuaj xwb lauj, yawg hais na. Li no lawm ces ntshe mus yuav nyuaj xwb lauj. Tam sim no ces txawm nej yuav hais tias kuv dag thiab kuv tiag los nej saib ntawv no ces nej yeej paub los mas yog nej yeej paub tias Donald Trump npau taws lawm mas. Rau qhov tias Donald Trump tau hais nom tswv Ukraine thiab hais NATO lawv lauj, ho hu yawg Putin lauj, ces ib chim kam ib chim tsis kam li na yom. Ib chim kam ib chim tsis kam li. Qhov nyuaj tshaj plaws mas yog qhov tias nom tswv Ukraine los yawg tuav rawv tib lo lus thiab xwb no. Kuv qhia no rau meb niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws paub os. Kuv mas kuv hais ncaj ncaj ua lus Hmoob xwb kom nej nkag siab yooj yim. Nom tswv ntawm teb chaws Ukraine los yawg tuav rawv tib lo lus xwb, yuav tham los yawg yeej yuav tsis pub ib qho av poob mus rau Lav Xias li no. Ho Lav Xias los Lav Xias yuav au kom tas thiab xwb no. Teem caij tus sib ntsib mas hais nyuaj tshaj plaws li, teem tsis haum li thiab no. Rau qhov Lav Xias yeej paub lawm hais tias Lav Xias yuav yeej cov tsov rog no lawm, tua tiag ces yeej lawm xwb no mas na. Lav Xias cov nkeej khais uas Lav Xias hais kom Ukraine ua ces Ukraine yeej hab tsis tau li na. Rau qhov Lav Xias kom Ukraine ua ces thaj av uas lawv hu tias Crimea no na, uas nyob ntawm teb chaws Ukraine, Lav Xias twb txeeb tau ntau ntau xyoo los nram ntej na. Lav Xias yeej tsis pub muab tej av no coj los tham li. Cov av tam sim no Lav Xias twb tua tau tas ntawd ces Lav Xias nyob xwb, Lav Xias txeeb ua Lav Xias tug lawm xwb. Qhov no qhov thib ib, qhov thib ob tuaj, tsis pub Ukraine no mus koom nrog NATO li thiab. Yuav kom Ukraine nyob Ukraine xwb, tsis pub muaj tub rog uas yog neeg txawv teb chaws tej tub rog zoo li cov NATO lawv uas cov sab teb chaws Europe lossis teb chaws Amelikas no muaj tub rog nyob hauv li. Ces qhov no ua rau Ukraine yeej txais yuav tsis tau qhov no li. Ho Europe cov neeg nyob rau sab Europe uas yog NATO lawv los lawv yeej txais yuav tsis tau qhov no li thiab. No ces zoo li uas nyias hais nyias ib zaj na, tsis sib qhaub na, ces tam sim no Donald Trump tias nyuaj dhau lawm, nyuaj lawm dhau lawm ces go, Go win the war. Pais lauj, pais tua kom yeej lauj no. Nej muab qhau nej saib os, nej sim saib os, tam sim no lawv hais ntawm no hais tias Trump thim lawm, Trump thim siab lawm, thim siab los ntawm qhov uas yuav sib ceg laj cas nrog nom tswv Ukraine thiab nom tswv Lav Xias no lawm. Vim rau qhov hais tias yawg pom tau tias nom tswv Lav Xias no yawg tsis xav los tham kom muaj kev thaj yeeb. Qhov tsis xav los no mas vim rau qhov tias nom tswv Lav Xias no lawv paub lawm tias lawv yuav yeej tsov rog lawm, tua tiag ces lawv yuav yeej xwb, ces lawv yuav tsis thim tej tsov rog no yooj yooj yim lawm. Ces Donald Trump chim tej no lawm, Donald Trump chim lawm. Ho yawg Zelensky nom tswv ntawm Ukraine no los tawv nkuav thiab xwb, tsis pub ib qho av ntawm no rau Lav Xias li thiab, tham tsis haum li. Ces yawg tias, yog tias neb tham nyuaj npaum li no, koj nom tswv Ukraine no nyuaj npaum no ces pais xav, pais tua xav, tua kom yeej xav, yog ntawd na mus. Tiam sis mas tam sim no mas Ukraine tsawg tub rog na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, lawv hais ntawm no tias Ukraine tsawg tub rog lawm, tub rog tsis txaus lawm no na. Mas saib, raws li ob hnub tas los no mas peb pom lawv hais tias NATO thiab uas Amelikas lawv mam xa mus pab no, tab sis mas hais tsis meej rau peb mloog mas xyov puas yog yuav xa riam phom xwb mas los yuav xa tub rog na, mas qhov no mas tseem tsis tau paub meej li thiab os niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tiam sis mas yuav sib ntaus sib tua xwb lauj, yog zoo li no. Coj nej mus saib qhov no thiab os, qhov no nyuam qhuav yog vas thib 21 kiag xwb na, vas thib 21 kiag xwb, thaum 9 moos npaim 45. Mas qhov no tau hais meej li no hais tias Lav Xias tau tua bom, tau tua missile bom tuaj rau Meskas cov hoos cav hoos nas uas nyob ntawm teb chaws Ukraine no muaj neeg raug mob 23 leeg nkaus. Ces qhov Trump npau taws heev mas tej zaum yog ib qho no thiab na, rau qhov tseem tab tom tham kev thaj yeeb hais tias yuav tau los sib tham kev thaj yeeb no, Lav Xias tua Lav Xias mos txwv npis npis npoos npoos tuaj xwb na yog. Ces tuaj xa ua nws Meskas tej hoos cav hoos nas uas Meskas ua rau tom Lav Xias uas qhov no ces raws li tej nav khaum lawv hais ces lawv tias qhov no yog qhov chaw uas sawv daws ntseeg siab hais tias yuav safe tshaj plaws, yuav poj phais no, tab sis mas Lav Xias xa ua nws khaub hlab loo na. Ces qhov no ces Lav Xias tab tom hais rau Meskas hais tias qhia rau koj paub hais tias kuv tsis tau xav yuav tham kom muaj kev ruaj ntseg na. Qhia rau koj paub hais tias cov neeg Ukraine no yog kuv cov, leej twg tuaj thab ces yuav tau them nqe na. No no mas na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ces Lav Xias tsis tau nyoo yooj yim lawm yog, yog Lav Xias yuav muaj kev uas zoo siab yuav los tham kom ces las cas kom sij hawm mas Lav Xias tsis ua li no na kwv tij sawv daws. Mas Meskas cov hoos cav hoos nas uas nyob rau teb chaws Ukraine Meskas ua no mas, es Lav Xias muab tua nyuam qhuav tua tas vas thib 21 no mas, yog uas hoos nas electronic no na. Electronic no ces kuv tsis paub xyov yuav hais lus Hmoob li cas tab sis lus Nplog tas nyaj lawv hu hais tias AC no mas, ua tej niag AC los khaj ua txhua yam zoo li xov tooj pom los sis ua AC rau thev los TV los los yog ua khoom ua electronic, siv electronic no mas. Ces kuv muab Donald Trump cov ntawv los txhais li no meej meej rau nej paub xwb na, qhia rau nej paub hais tias Donald Trump nws tsis tham tsis tau kom Lav Xias thiab Ukraine nkawd sib ntsib sib tham kom muaj kev thaj yeeb. Qhov no ces yuav tsis muaj percent lawm na, rau qhov hais tias nyias hais nyias zaj na, tsis hais ib yam. Ces qhov yuav toj mus no ces yog yuav ua rog xwb os no, qhia nej paub ntawd na. Ces peb mam ntsia seb zoo li cas, tab tom los lom zem zoo li cas no ces kuv mam los update rau nej ntxiv tom qab ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Muaj qhov twg nej tsis nkag siab no los kuj sau ntawv nug kuv tau na. Es thov nej ho pab kuv like kuv share thiab share kuv daim video mus kom lawv ho lwm tus ho pom thiab peb cov Hmoob lawv thiaj tau paub na. Tshwj xeeb yog ib txhia lawv kuj tsis paub lus txawv teb chaws ces lawv mus saib tsis tau thiab yom. Es kuv yog tij laug Lais kuv ho txhais los ua lus Hmoob rau peb sawv daws tau saib no ces nej ho pab share mus rau lwm tus thiab kom lwm tus ho los caum kuv thiab yom. Kuv kuj siv siv zog kawm ntaub kawm ntawv los txhais kom tau tej lus no, piav tau tej qho no rau peb Hmoob tau kawm tau paub. Es kuv tsis yog piav ib zaug no xwb os, kuv tseem piav ntau ntau yam mus yav tom ntej thiab. Qhov tshwj xeeb tshaj plaws ntawd mas kuv tseem yuav uas los qhia peb khwv nyiaj saum online no kom peb cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txawj khwv nyiaj online na. Kuv paub ntau txoj kev khwv nyiaj tab sis mas muaj tej txoj kuj yooj yim, tej txoj kuj nyuaj kawg li. Es kuv yuav coj los qhia rau peb cov Hmoob, tiam sis mas nej ho los caum kuv thiab na. Es kuv muaj sij hawm no ces tas lub hli no kuv mam los qhia rau peb sawv daws. Es ua sawv daws tsaug.